Vous commencez à sourire, je sens de faire un chemin, pour un rien de s'intervenir, de partir autrement. C'est moi qui suis une maladie, me bourra de mauvais jours, et je crains que durant ma vie, je fais des faux, je vais dans un cheveu. Et les gens, non, ça me va, allez, comme ça. Ah, bien, petit de bris. Voilà, la, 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 la. Un enterrement de sa belle-mère, mon ami Paul me convient, dans l'idée du reste sévère, l'arche de mer, la moyen, les enfants et la cérémonie, peuvent m'indiquer la main, en voyant sa face épanouie, même en rire, tu me reprends soudain. Eh bien, hein? C'est bon, dis un vrai fils de surprise. La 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 la